Ti Masakbayan. Ti napalabas, nagbaligi dagiti lalaki anangala iti cellphone ni Mark. Kastamat ni Lorna, nagbaligi anangala iti cellphone ni Faye. Iti sabali abangir, intalak ni Brenda ti Jim kan ni Mark. Kabayatan na, ikagkagumaan da Donato kan Lorna nga ipaasawa ni Faye kan ni Jared. Papagayam, denggan ti tuloy ti seryeta yu ita alawas ang napuluan. Mata pobre, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Agpanunot ka na laing gayam. Ti panakiasawa, kat saan abareng-bareng. Ano di mon kayat kat ibabawim? Diyak pa'y amunoan niya ti pangadeng ko kaya. Mariribo ka nak at talaga. Ngam no panunutam tirigat ita panawen. Saan ka di may mayat? Tanatalgad kan itibiyag? Awan parikot mo? Sabali ti panirigak itibiyag kaya. Saan nga agbisin ti tao no agagawa? Kit naragsakak iti sidong tay ayatak. Matikawak iti mapaspasamak gayam. No siya, kaslad na kalintagan dagiti dadakkel mo. Kaya't mo asawan. Umanugot ka iti pagayatan dagiti dadakkel ko. Kasla-kaslan, ngam adamat ken ka amangedeng, tas ikakat nga rod, ti makiden na ako nada. Kaslaad da kalintagan ni Daisy iti nasauna. Apay ngamin asaan nga agpakpakita ni Mark. Inton kon, umanugotak iti ibagbaga da papa. Tapno malipatak lang ni Mark. Mariribo ka na unay. Diyak maiwaksi ni Mark iti lagip ko. Iso ka na yun tilinaon ti panunot ko. Kanayon nga ado ti tao nga umay agjim. Dito'y da gumatang matan iti inumanda, kalpasan ti panagjim da. Ikagumaak ti agurnong, tapno adda pagsamakadak iti Masakbayan. Kumusta nga tan ni Faye? Iparit mat ngamin dagiti dadakkel na ama kisinaraka kan kuana. Amangan nuan niya ti aramidan da kanyak, no makipagkita ak. Amok, nga adda ka na yung timang sipsipot kanyak. Tulagan tayo ka din, ti panagkalay sayo kan Jared. Diyak amo ka ta kayo, papa. No anyaman ti pagtutulagan nyo, sumurutang. Very good, iha. Inarabat mo ti utak mo. Si kanto ti karagsakan, numalpas ti kalay sayo. Sapay kumatapumudno day ta nga imbagayo, mama. Apay kumaasaan apumudno, kat addanton amin ken ka. Kasla di na amu ti umisam. Nayanak ako nak iti tiyempo ti guruod. Saan na parikot na ita di na panagisam, iha. Di napatag, maipaayan na kay tinasaliwanwan ang Masakbayan. Puno na ita. Ala, da kayon ti makaammo a makitulag iti pamilyada, papa, mama. Ay manugot kan amaangay ti kalay sayo, iti mabiit? Wan kaya, tapno malipatak ni Mark. Marengrengak meten iti sang kadagulit da papa. Anasayaat kano ti Masakbayak kini Jared. Tay ko nadan, awan tinaganak amang isagmak iti anak da. Sapay kumatapud no asa anak ama isagmak. Siya kung ti kaunaan amang kablaw kan ka, friend. Agyam anak friend. Ngamjak amuno naragsakak to iti aldaw ti kalaysa. Rumbang lang ang maragsakan ka. Tama minsan lang ang mapasamak iti unos ti panagbiag mo ti kalaysa. Kuma no ni Mark ti mangikalaysa kanya. Hello, Ninang. Nakaawag kayo, mat. Kumusta kayo ditan? Medyo nabayag asan kayo nga imawag, ah. Juan Barok,
ado ti pakakumikuman mi ditoy. Kasi ka, kumusta ka mo't ditan? Nasaya atak mat ditoy, Ninang. Kumusta mo't dayta Jim? Ado ti umay nga ag-gym, Ninang. Itultuloy ko lattamat ti agla ko iti agduduma a drinks, ta isupay. Wan abarok. Imbes na mapandagumatang iti inumanda iti ruwar, di talangan. Ninang, makainom ngamin iti agduduma a drinks dagiti mabannog nga ag-gym. Wan nga rod barok. Saan lang mo't adanom ti kayat da nga inuman? Ado pa iti klase ti drinks, akayat da. Ninang. Gayam, Ninang. Nakaurnungak mat iti basit. Nabayada kong ti tax ti sanikwa, kan toy gym. Sige, nasayat no kasta. Alangarod, kastapay, kat baliwak tumanan ti umawag. Bye! Bye, Ninang. Si kaman pa'y, ti umadan iti kalay sana, asaan nga excited? Saan ko mat apagayatan day ta akalaysa? Agtungtung palaklaen kada papa. Tapno makalipat ak iti tao anang lipat mat kanyak. Diyak mamati, nalipatan na kan ni Mark. Patsyak nga da makagapo. Iso asaanan nga agpakpakita kan ka. Saan ka di ang mailiw kanyak? Akas iti pan nakailiw ko kan na. Uray mailiw. No adda makagapo. Iso asaan kayong agkita? No kayat, ado ti pamuspusan. Ngam numadi, nalakat ti aglisi. Uray kumamat, no makontak mo, babaan iti cellphone. Indon umay abulanan ti kalay sayo ka ni Jared. Agsagana ka, tamapanta agpili iti kayat mo apagkawes. Da kayo latan, mama. Amoyo mat ti size ko. Di ka di umay agpili no anya ti kayat mo akawes. Ano siya kat pilyak tay kapintasan? Ipilyan daklatan, mama. Makita yung mat tinapintas. Ay, si kaman pa'y ti agkalaysa. Asaan ang magagaran nga agpili iti wedding gown na. Amoyo mat asaan ko apagayatan ti panakikallaysak, mama. Adday ta ka manen. Maawatam to ti amin, inton agbalin kamutan nga ina. Kaya't mo tinasayaat apagbanagan para iti anak mo. Agyaman kami amin kada kayo kakabsat. Intayon iti pakaangayan ti resepsyon. Wan, intayon kakabsat. Intayo amin. Umisam ka mat agpada kayo laang ka ni Jared, aday namo ti umisam. Anya nga tati klase ti biyag ko iti sidong dayto at tao. Umisam ka kit din, tadag vid video, kan ada photographer. Alaman lang, di damad siguro madlaw apeke ti isam ko. Kasta umisam ka. Saan ka ta nakapurpormal ka? Itan tanalpas ti kalaysa ken reception. Ijay tan balay ko nga agyan. Ha? Sige. Ang inta ko mapay alaan dagiti gargaret ko iti balay ni. Sanen, gumatang tan iti sabali. Aramatem to, numapan ka pumasyar iti balayo, dagiti gargaret mo ijay. Sayang mat dagi jay. Kasano ko maasayang, kat jak mat imbaga nga ibalang mo. Ijay nan dagiti gamit mo, isupay awara iti balay ko. Kasano ko maawara dagiti gamit ko? Mark! Si kakadiday ta masabat ko? Si kamat gayam, Daisy. Kumusta ni Faye? Apay adi mo man laawagan kun mapanbisitaan. Nabayag apad padaanan na ka. At dalalaki anang saad kanyak. Inala dati cellphone ko. Kan binalaagan dak, asa anak kanong agpakpakita kan ni Faye. Nujak kaya titumangad iti barsa nga. Anya? At di pa nakapukaw mat di cellphone idi ni Faye. Anya? Atap ko nga akin aramid. Tapno maawanan kami iti komunikasyon kan ni Faye. Amom ka di. Gapo iti sakit tinakam na.
Imanugot ang nakikalay sa iti kayat ti dadakkel na pakikalay saan na. Anya? Nagikalaisan ni Fay. Gaputa di na ka mauray. Nasakit tinakam na. Iso tinangidoron kan kuana tapno makikalay sa iti sabali. Ngam, naliday iti kaldawan ti kalay sana. Hello, Ninang. Imbag man ta nakaawag ka. Nay, apay akas lamalidliday ka. Ada ka di parikot mo. Ninang, nadamag ko. Ngayon pa ikalay sada ti kaayan ayat ko. Iti may sabak nang. Kat, imanugot mo ti kaayan ayat mo nakikalay sa kasta ka di. Awan na aramidan na, Ninang. Idijak nagpakpakita kan kuana. Nasakit tinakam na. Isuan na pilitan na nakikalay sa. Anya nga rod ngay, no saan ada kayo ti agkatuluyan. Katala, agsalukag ka, tapno ada maipanakkel mo, kat di da kan iroroman ti asino man. Uwan, Ninang. Ikagumaak ti agurnong. Kasta ti kasayaatan nga aramidam, Mark. Total, dakkel mo ti malalam dita, Jim. Mabayadam lakid diti buwis dagiti sanikwak dita. Kukwamon dagiti masapulam. Agyaman ako, Nay. Ninang. Hello, gayam. Imbag man tayo mawag ka. Boring dito ayan ko. Nagkita kami ka ni Mark. Kat nasa una, nga da ka nang saad idikan kwa na. Kat inala ti cellphone na. Kan binalaagan da ka no. Asaan nga agpakpakita kan ka. Tano saan kat tumangad iti barsa nga. Anya? Kasta ka di. Isumot lagayam asaan ang nagpakpakita kanya. Napanunod ko. Anay gagaran samot ti panakapukaw ti cellphone mo. Ha? Saan nga tangad da tao itilikodan ti amin? Nalabi da kas tagayam. Apay abinalaagan da pay ni Mark. Anya? Sino ti nakasaritam iti cellphone mo? Takas tatilangan. Lalaki ka di, ha? Jared. Masapul ngagtungpal ka iti amin na kayat ko. Anya ti kayat mo arumbang atong palak? Saan ka makisarsarita iti sabali a lalaki? Sumardeng ka iti trabaho, kat dito'y kalaeng balay. Anya? Ngam sayang ti trabaho iti negosyo ni Papa. Uray saan ka ngagtrabaho, kat agbyag ka iti sidong ko. Anya ti amok, no damat lalaki mi jay. Inasawa nak ka di tapno ikulong nak dito'y balay mo? Asawa kan, iso asaklaeng ti pagserbyam. Mapanak iti negosyok, kat bantayam ni madam mo. Saan mo nga ipalubos a pumanaw dito'y balay? Sir, pagawirendak iti nataengan. At da reklamom, kat tangtangdanan ka ngagtrabaho dito'y balay ko? Ha? Wan sir, bantayak ti asawa yo. Saan ko aparparwareng? Agsungbat ka kanyak na makarwar ni madam mo. Nangasawa iti ibalod na. Ay, nagkalasan. Nanayunan kat nga rod ti trabaho. Apay aya nga ugalim ti agtanamitim no adda ibilbilin ko kan ka, ha? Ay, adala na lagip ko, sir. Sige, tadapay aramidok ije kusina. Dita kayon, sir. Danga talaga da ito'y akatulong. Makapasuron! Apay ka diyan naliday kayo, madam. Ada ka di parikot? Apay nga takas to'y ti mariknak. Mailiwak matan ka ni Faye. Saan mat ngaminin nga umay ditoy, madam? Wan nga rod, may sa nga anak mi, ngam napanmatan iti balay ti asawa na. Ibagayo nga umay damot pumasyar, madam. Awagak man gayam nga agpayso. Ibagak nga umay da pumasyar ditoy. Nabayag nga minin adida imimay. Manipod na pa ni balay ti asawa na.
Saan dan nga may pimasyar? Saan ka day, madam? Imawag ni mama. Mapanta ko mamat sa rungkaran ida. Pagtaktakan lang ti amuyo nga agina. Ado ti trabaho. Saan aday tagpaspasyar? Ngambalay dagiti naganak ko ti papananta. Mailiwak mat kadakwada. Saan da pagrebangan ti mapan ije balayda? Dakkal ti inted ko kadakwada, sakbay ang nagkalaysata. Arig na ginatangkan kadakwada. Anya, ulitin man timbagam. Adda inted mo kadagiti dadakkel ko. Nalawag tinangag mo. Binayadan ka. Iso ana asawa ka. Anya, diyak mo dayta. Ti amok kat inasawa nak gapukan ayan. Saan gayam? Ta inasawa nak gaputag ka sa pulan ka iti babae. Katsi ka. Nakiasawa ka kadimat kanyak gapo iti ayat? Sumungbat ka. Diyak laim pag-arop nga dagayam inted mo kadagiti dadakkel ko. No saan ko nga inaramid day jay? Adayo ana asawa ka. Rupat kwarta dagiti dadakkel mo. Huston! Diyak kayat amang ganti bagbagan. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggan. Tituloy ta seriya tayo itaalawas ang napauluan. Mata pobre. Dito'y drama tayo. Di masakbayan. Insurat para itaradyo ni Steph Mero. Kiniti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanday ito yung estasyon. Agyaman kami, iti ingkay Panang Tarabay.